Go get a cup. Go get a cup. Go get a cup. Okay, let's go get a cup. No, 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 no. Here, come here, come here. You Cov no ces yog uas laj na, laj nyoos. Cov no cov special food rau cov no, ok. Ces ntawm no ces yog uas egg roll. Ces cov no ces yog koj tis qaib. Ces cov ces yog mov na. Thiab peb tshuav ib co peb hu ua gaeng no yom. Thiab ces ib pliag los muab thaij me peb saib na, es hnub no peb ua noj me me aiv no na. Ces hnub no peb tuaj ua birthday me aiv na, me aiv birthday rau uas tsoom siab thiab rau Cov no ces yog peb cov uas family member xwb no. Ok, ua no na, ua ntej tshaj plaws ces I want to thank you everybody na. Tag nrho cov dab laug lawm, los yog cov neej tsa thiab kuv cov kwv tij, thiab tag nrho kuv cov ntxhais thiab cov tub thiab cov nyab tag nrho na, uas hnub no tuaj pab ua hauj lwm thiab ho ua peb ib qho celebration thiaj li xav kom nej tuaj thiab tuaj rau peb nyob ib pliag na. Ok, so thank you you guys for being here today. Es ua tsaug na, thank you everybody. Es wb tham peb los no tso, kuv yuav tham peb los tias uas hnub no ib los los tab sis mas nej sawv daws ho uas tuaj koom peb ces qhov no qhov zoo na. Es ua tsaug nej muaj nej lub siab hmoov nqis tuaj koom peb, es uas tuaj koom ob tug me nyuam lub birthday. Peb ua neeg nyob ces nyob li cov laus peb tsis tshua care txog birthday yom, tab sis mas nyob li tseem tshiab mas yeej laus thiab os, tab sis mas nyob li Paj Nplias no ces nws tseem ua me nyuam yaus tsis tsawg thiab ces, sorry, Paj Nplias lawm ces nws tseem kuj tseem ua li peb Hmoob hais tias nws lub birthday ces nws ho xav kom sawv daws tuaj ib pliag thiab no, no ces thank you for everybody for tuaj hnub no na, ok. Es kuv tham no happy birthday rau koj na tseem tshiab, ok. Happy birthday rau koj thiab happy birthday rau Lam Txiaj. Koj niam wb very happy that wb yug tau nej coob yom, ces wb yug nej coob ces wb yeej ua tsis tau raws li lawv siab xav thiab lauj, wb yuav ua qhov bad tab sis mas yeej zoo siab tias hnub no neb birthday, happy birthday rau neb ob leeg na, ok. Tso peb tham peb los tas ces kuv tham peb los ces kuv cia koj niam tham peb los tas ces neb tham peb los xwb ces peb noj mov ib pliag tas peb mam li ho ua hais peb los hais txog birthday rau neb no, ok. Ok, ces muab tsis koj tham los niam. Ua li koj yeej hais cov tseem ceeb ntau tab sis mas dab tsi zoo siab hnub yug rau neb no, ok, neb ob leeg yug rau lub 3 hlis no. Ces kuv yuav muaj tsis xiam hlwb thiab ces kuv twb tsis nco qab tias neb yug lub 3 hlis na ces nug koj txiv hais tias twb yog spring lawm cas tseem los snow thiab lauj no na, kuv mam nco qab tias spring kuv hnov kuv muaj ib tug me nyuam ces kuv yug na mas tias yug kiag rau hnub spring no na ces yog paj nra lawm txias yom. Ces kuv mam tias yog li no yog kuv tseem tshuav birthday ua thiab no ces kuv mam xav tias tshuav neb ob leeg na ces thiaj ua, yog koj txiv xav hais txog los snow es kob snow yuav los hmo no es kuv tsis nco qab txog neb na ces dab tsi ne, peb thiaj li sib pab npaj tau me ntsis no xwb los neb xob xav cas thiab no, ok. Ib pliag ces peb sawv daws hloov nkauj rau neb tshuab cake xwb, ok. Kom neb ok na. Thank you, okay, thank you rau everybody. Muab hais tias thank you rau mom thiab dad thiab thank you rau cov niam tij thiab tag nrho cov muam thiab everybody that pab prep hnub no thiab pab tuaj pab hnub no thiaj li muaj hnub no. Thiab thank you rau everybody that tuaj thiab, thank you rau everybody ces thank you guys all for coming. Ua tsaug rau nej sawv daws tuaj thiab ib pliag nej noj mov tas txhob maj mus tsev nrog peb nyob thiab txawm nej mus tsev los maj mam tsav tsheb, yog nej mus tsev los maj mam tsav tsheb vim hnub no yeej los los snow yeej paub tias kev me ntsis nplua tab sis appreciate nej sawv daws tuaj hnub no. So thank you. Peb nyob kom snow tu nej. You have anything to say? Little bit? Just thank you to everybody who came for me and Chia's birthday and people who cooked. Yeah, that's it. Okay. So no na peb tham los xwb, cov peb sawv noj mov tso na. Okay, thank you everybody and peb sawv noj mov na, noj mov tso ib pliag peb mam li ho ua peb lo happy birthday rau kwv xwb ces peb yuav na, okay. Okay, thank you. Ua no na, ua ntej tshaj plaws no ces ua tsaug tag nrho txhua leej txhua tus tuaj koom hnub no na. Es ua li pas tas hais los twb hais ib lwm dhau los tab sis rov qab hais thiab, hnub no yog uas khu wb ob tug me nyuam los yog tias Mos Yaj wb ob tug me nyuam uas tseem tshiab thiab Lam Txias nkawd kuj yog yug rau lub 3 hlis yom, es thiaj li uas kom sawv daws tuaj peb sib ntsib ib pliag na. Es ua ntej tshaj plaws kuv ua tsaug txhua leej txhua tus tuaj hnub no tuaj koom peb hnub no thiab kuv ho ua tsaug qhov nej ho muab dollar puav los yog tias ib qho yug present rau nkawd los thov kom uas nej ho muaj hmoo ntxiv na, okay. Es uas nej muab me ntsis rau nkawd los kom nej haj yam khwv tau thiab nej ho ua dab tsi kom haj yam raws siab xav. Ces dhau qhov no pais no ces hais no na, uas happy birthday rau nej ob leeg na, okay. Es kom nej lub birthday no kom nej muaj hmoo thiab nej birthday no kom nej ua dab tsi los kom nej ua lub neej zoo thiab kom nej xav dab tsi los kom tau dab tsi, nej ntshaw dab tsi kom tau dab tsi na, okay. Es kuv ua xis kuv tham los xwb, thaum kuv tso koj niam tham peb los ces kuv tso ib leeg tham peb los ces peb hais happy birthday xwb. Ua tsaug nej sawv daws cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov muam yawm yij, cov ntxhais, cov dab laug txhua leej txhua tus, cov nyab sawv daws na. Es nej hmo no los los xav no los nej tseem, wb hu nej los nej tseem tuaj nrog wb tsob khej ua kev zoo siab rau ob tug me nyuam thiab ua nej sawv daws tsaug rau cov niam hluas niam laus tib si, txiv hluas tib si na sawv daws na. Es hmo no muaj xav no ces ib pliag yog tias sab los ho tau me ntsis dej me ntsis cawv, sab los ho nrog wb so ntawm no, ho yog tias ho yuav mus tsev no los mus los ua zoo saib na, es kev nplua nplua thiab xav no ntau ntau ces maj mam mus, kom Yawm Saub pov hwm es mus tsev los ho kom mus txog vaj txog tsev na. Es ua sawv daws tsaug thiab, es ho hais rau neb, hais neb ob leeg ua ke na, okay. Happy birthday rau neb na, kom neb ntsib kev noj qab nyob zoo thiab kom neb, hais kiag ua ke, es kom neb khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau rau siab xav, ho xav tau dab tsi los kom tau rau siab xav na, okay. Kom neb tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo zoo, txhob muaj mob muaj nkeeg na, los. Kev pob tsi ces koj tham los tseem tshiab, mas tham los xwb mas. Okay, ces thank you, thank you rau everybody hnub no nej muab nej lub sij hawm tuaj koom birthday hnub no, los no thiab nej tseem muab nej lub sij hawm tuaj, thank you nej sawv daws no. Thank you, thank you. I just want to say thank you to everybody that came here. Yeah, that's all. Saib yig pab tse. Oh, happy to the both of you guys. Okay. Happy birthday na, okay. So peb hais rau koj ua ntej ces koj tshuab koj lub tas ces peb hais rau Lais Xia, Lais Xia tshuab lawv lub xwb, okay. Yeah, okay. Ready? One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Tseem Tshiab. Happy birthday to you. Okay. Okay, okay. So, happy birthday koj, okay. I know what you wish for. Okay, you wish to win fancy again. Okay, best wish koj na. Okay. Thank you. Thank you. Happy birthday koj na, okay. Tsis nco qab nug koj es koj muaj tsawg xyoo, neb muaj tsawg xyoo na? 26. Koj ne? Oh, thank you, thank you. Okay. Okay, thank you. Thank you. Okay. So, okay. Ces peb hais happy birthday rau Lais Xia na, okay, Lais Xia lauj. Lais Xia, koj lub ne? Where is the, did she? So you're lying. Okay, tab no ces peb yuav hais happy birthday rau Lais Xia na, okay? Okay, so peb hais happy birthday rau Lais Xia na, thiab ces Lais Xia thiab na, okay? Ready? Ib, ob, peb. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Lais Xia. Happy birthday to you. Make a wish. Okay. okay? Okay, happy birthday, okay, ua tsaug na, okay, thank you guys. Ua ntej tag plaws ces ua tsaug na, ua tsaug tag nrho rau nej txhua leej txhua tus. Es nej ho muab nyiaj rau ob tug me nyuam los kom nej muaj hmoo na, okay? Okay, ua tsaug, okay. Ua tsaug yawg thiab ua tsaug everybody na, okay, thank you guys. Okay, ua tau na, okay, kom nej muaj hmoo na, okay, ua tsaug na, okay. Thank you.